ibethile intsimbi yesithathu nazi indaba. Inqaku eliphambili kwezindaba ingcalizeli zihlaba ikhwelo kubazali ekubeni bakhangela abantwana babo ukuba baphile qede kulandela indlela embi yokuziphatha kwabafundi. Bambe ngazo zozibini kuribo ndizibulisele nakwemphulaphuli ingcali zempilo yengqondo kunye nemibutho yezenkolo lihlaba ikhwelo eluntwini ekubeni lufune uncedo ngokukhawuleza kwinto abayichaze njengokukhula kokuziphatha okungaqhelekanga kwabafundi kwizikolo eziliqela kwilizwe jikelele. Isebe lezemfundo liyibethelele into yokuba kuqhutywe uphando nanjengoko zisanda ngokwanda iziganeko zokuziphatha okungaqhelekanga kwabafundi ezikolweni. Oku kuza emva kwesiganeko esehle esoshanguve kumantla wePitoli nalapho kungeniswe abafundi abangama-90 esibhedlele ngenxeni yokutya into ibizwa ngokuba ngamaqebengwana asemajukujukwini. Ukanti zibalelwa kumawaka amathathu izikolo ezingenise ingxelo yokuziphatha ngendlela engaqhelekanga kwabafundi kwilizwe jikelele. Kusenjalo usomlomo webhunga lesixeko saseRhawutini uConolel Makhubele uthi bayaqhuba nokuthethathethana nabahloli bezempilo malunga nomba onzulu wokubeka esweni ukutya okuthengiswa ezilokishini nakumatyotyombe. Oku kulandela isiganeko esenzeke eNaledi nalapho abantwana abane beye bagula emva kokutya iibhiskithi ezinetyhefu ebezithenge kwivenkile yasekuhlaleni. Ababini kubo kutyholwa ukuba baye babhubha besendleleni eya esibhedlele ngecawe, ukanti ababini kubo basekwimeko emaxongo esibhedlele. Abahlali abangonelisekanga bathi bakholelwa kwelokuba ezi ntsana zithengiselwe ukutya okuphelelwe lixesha. uMakhubele uhlaba ikhwelo kubahlali ekubeni bavumela amagosa ezomthetho ekubeni aqhube nophando kwaye bohlukane nezenzo zobundlobongela. Xa lihlabela mgama umbutho weqela le-ANC eGauteng uthi ufuna ukwazisa abemi boMzantsi Afrika ngenani labemi bamazwe ngaphandle abanokuqeshwa ziinkampani zabucala. Oku kudizwe ziinkokheli zalo mbutho kwindibano nonondaba ngale ntsasa. Le ndibano ibiye ukunxibelelana ngeziphumo ezithatyathwe yikomiti yesigqeba sombutho ephondweni kwindibano ebibanjwe ngoMvulo wale veki. Unobhala weli qela ephondweni uThembinkosi Nkciza uvakalise ukuba lo mbutho uxhalabe ngamandla ngenxeni yamanani aphezulu wabantu bangaphandle abaqeshwe kwicandelo labatyeleli. Unkciza uthi ANC kufuneka yenze okuthile ukukhawulelana nezinga eliphezulu lentswela-ngqesho. Ukuziqukumbela ezi ndaba nalinqaku lethu ebeliphambili kuzo ingcali zekomiti yengqondo kunye nemibutho yezenkolo lihlaba ikhwelo eluntwini ekubeni lufune uncedo ngokukhawuleza kwinto ebayichaze njengokukhula kokuziphatha okungaqhelekanga kwabafundi kwizikolo eziliqela kwilizwe jikelele. Ngelo nqaku ziphelile ezale yure. Phulaphula indaba elilandelayo ngoku ngentsimbi yesihlanu kwindaba zeNtlambe FM. NdinguAsemahle Runeyi kamnandi.